programie Rolnik Szuka Żony występują uczestnicy, którzy szukają prawdziwej miłości. Bohaterami są rolnicy i rolniczki. Otrzymują oni listy od kandydatów, a później sami wybierają, kto przyjedzie do nich na wieś. Wśród wielu sezonów programu pojawiło się mnóstwo szczęśliwych zakończeń. Uczestnicy znajdywali drugie połówki i układali sobie z nimi życie, co pokazywali w mediach społecznościowych. Niektórzy jednak wybrali drogę z dala od blasku fleszy. Pamiętacie ich? Rolnik Szuka Żony. Sławomir z szóstej odsłony programu zniknął ze świata mediów. Ułożył sobie życie z ukochaną. Sławomir Banasiak wystąpił w szóstej edycji programu Rolnik Szuka Żony. Mężczyzna wdał się w relację z Martą. Niestety, ich związek nie przetrwał i zakończył się z hukiem. W finałowym odcinku pokazał się z nową partnerką, Eweliną. Kobieta została jego żoną. Sławomir nie prowadzi profilu w sieci. Wiadomo jednak, że rodzina rolnika się powiększyła. Sławek i Ewelina mają córeczkę. Nie chwalili się jej zdjęciami w internecie i nie wyprawiali hucznych chrzcin. Bardzo chronią prywatność. Wiele osób mu zazdrości, bo jest naprawdę szczęśliwy i bardzo zakochany. Dziecko jeszcze bardziej umocniło jego małżeństwo z Eweliną. Sławek poszedł do programu ze zranionym sercem, wyznała jedna z jego kandydatek w rozmowie z Super Expressem. Po więcej zdjęć ze Sławomirem i Arturem z programu Rolnik Szuka Żony zapraszamy do naszej galerii na górze strony. Rolnik Szuka Żony. Anna zapytana o wiek i dziecko. Wybrnęła brawurowo, Artur z 10. edycji programu Rolnik Szuka Żony był związany z Sarą. Teraz w jego życiu wiele się zmieniło, o serce Artura z 10. edycji programu Rolnik Szuka Żony walczyło ponad 100 kobiet. W randkowym show mężczyzna związał się z Sarą. Ich relacja nie wypaliła. Związek zakończył się jeszcze przed zakończeniem sezonu. Później Artur zniknął, rezygnując z udzielania się w mediach społecznościowych. Mężczyzna ma jednak konto na Facebooku, z którego można się wiele dowiedzieć. Wygląda na to, że rolnik ma nową partnerkę. Artur bez wahania ustawił swój status na w związku.